Agent 540! Napalabas, binaon ni Fausta ni Jano Atumboy amang patay iti asit anibong, ngem napay daytoy ket natilipay dagiti pulis. Kastauna iti pungtot ni Fausta, gapo iti napasamak. Iti ayan ni Leonardo, pinalutput na ti Tumboy, ngem saan ang nagpudno tinaud-udi. Iti sabalya bangir, adamot kasarsarita ni Fausta iti cellphone, ket adda kayat daytoy nga ipapatay. Itagagayem, denggin nyo tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Patayon nyo matanda dya at tao. Ang mga nuiso ti agbalin ang malas iti negosyok. Wen! Saan naparikot kanyak ti kwarta? Bakna nga? Ala. Day talain ti may baga. Iti kabitan apanhawan. Ipatong palyon ti bagbagak. Bye! Nasken amatayan da at tiyan iti pagbaludan. Ang mga numaikalistiddila na kat ibaga na kadag iti autoridad ti paglumlum mga. Sir, sabali ti madmadlaw ko kini Mambana. Anya day ta madmadlaw mo? Napudot ti dara na kanyak, sir. Nasakit ti panagkitkita na kanyak. Anya? At dapat tayo nakuna na kanyak. Ngawan mo't lati sirbi ti panagpalpaliw ko. Tamapayak laeng. Ah? Jak amo no anya ti kayat asawan dagi ti balikas na. Saan arumbang akas di ti paganakan ka? Sir, saan nabali tas si kamat ti superior ko? Amamu ka. Nasingpet ka kanyak. Awan bibiyang na iti panagpaliw ko. At dalat ta pa kay naigan na. Kapot na may sama ta pulis. Saan arumbang ay paghanap ti kasjegan ka? Talaga jak maawatan ni Mambana, sir. Sabali titigtignay na. Hala, bay-bay amon mo. Siyak ti makamugan ka. So di ka madanagan. Narinnakan ti Loko Tumboy. Pasensyakan. Natangda na naklaan. Pandagak itipungan ti rupa na. Siguradok ti amin tapno saanan ang makakunail. Itan... Madam, inawagan na kung tibinaon nyo amang patay kay ni Jano. Kat, anyat madamang. Natayan ni Jano iti unag ti pagbaludan. May san ang nalami sa bangkay, madam. Nalinisan ti amin, madam. Nabayadan mo tin dagiti jail guards nga ikaemdalang dagiti bibigda. Kasta mo tin jay balod anang patay ka ni Jano. Nasaya at launay. Dakkel ti maaramidan ti kwarta. Maaramid ko amin na kay kayat ko. Madam, anya pa iti sumaruno nga iparamid nyo. Kayat ko nga ipapatay day chay nga Agent 540. Agent 540? Juan, damag ko kat nasiglat kan nalaing day chay tao itirangan. Nukayat mo, madam. Siya kung timang trabaho, iti dayjay nga Agent 540. Talaga asi ka timang trabaho, Roy. Amok akabaalam day chay. Nabayag mo to na jak nakasango iti nasiglat ataw. Kayat ko daytay addamat thrill na alaban, madam. Sakbay nga goperit tayo. Patayon tayo pa ingaw mo na dagiti lapad iti negosyo. Areglado, madam. Kat no nalinisan ti amin, nawaya tayon nga goperit. Madam, kasano mailasin to tila nga dayjay nga agent? At the picture na iti cellphone ko.
Impasa ti may sa agayem babaan iti MMS. Mabit lang. Oh, atoy. Kita tilangan na iti cellphone. Langan na talaga tinatibker ken nasiglat. Daytoy a tao ti numero 1 alapad iti negosyo. Sapsapulan na kano dayto at tao. Malas na lang, madam. Tamatay matanday taat tao. Mangpili kay ti kapintasanan nga ikam ije bodega. Iso ti aramatam amang patay iti dayjay nga Agent 540. Wen, madam. Kaya't ko nga iti kabitan a panawan, matayan. Kasmadlay ti sigod, madam. Panunutemon anatayen dayjay at tao. Awan gayam, Roy. Nalipatak ngayong bagakan ka. Anya dito, madam? Patayam matan jay asset na. Kanayon nakadwa na day chay. Sigun iti may sa apagayam tayo itirwar. Kasta ka di, madam? Wan, nalakalati pa ng patay mo kadagi dya adwa. Gaputa amok analaing ka iti taktika. No kasano ti pumatay. Leonardo, Bong, nalpas manen ti panagsiim tayo. Agsisina tayon ditoy. Wen, Vana. Kanayon ko mati panagan na dyo, ha? Kastamot kin ka, Vana. O sige, mapanakon. Sir Leonardo, awan ka di tinadlaw mo ko ni Ma'am Vanna? Apay ba? Itay pa'y anakan anos ang makisarsarita ka data. Nangruna kanyak, sir. Bong, anyat ka na itong dumaan at lawmokan ko, ana. Kalat asim mayahat kanyak. Anya? Saan ka diya sigod na napudot ti dara na kanyak? Apay nga itakat. Marabid na pa'y ti agpakada kanyak. Bong, noan nyaman ti matmatlaw mo kun ko, ana. Lipatan mo. Babae ni Vanna. Siyempre. At ayo tirik na iti lalaki. Mala, mapanta ni di kotse. Kalpasan na. Itulnog ka na di baro pag nanay danda. Ha? Siyak lang ti agawid di jay, sir? Wen, amok ka na bannog ka magtan. Siyak langin tagpaliyo. Sir, kababayan mat no siyak lang ti agawid di jay baro pag nadanta. Sumuro takmat kan kangat paliyo. Talaga masadutan ni Vanna nagpatrolya. Sige. Dua talang nga roden. Mapanta ni di kotse. Ha? Sige mo! Sir, nakadayan. Sino tayo dyan ang paltog ka na ta? Pinasiwot ng timotor na. Leonardo, Bong, kumusta? Nangag ko ti kanalbo ang ti paltog iti agawid ako man. Vanna, at danang paltog ka da kami anak kalugan ng motorsiklo. Kasta ka di. Wen, imbaglaki din ta na siputak. Nailasin nyo ka di dyan ang paltog kada kayo kanibong? Saan? Naka-helmet ti gunman. At napartak ti pa nagpataray na ti motorsiklo. Dandani kayon. Uwan niya raw. Leonardo, adda nakit di pa kay naigan na ti pan nakapaltog yung kanibong. Iti panang sapsapul tayo iti prime suspect ani Fausta. Di tayo pa may bagati amin, Vanna. Basta taramidin tayo. Agan anat tayo akanayon. Juan Leonardo? Ala, mapan kami matan, Vanna. Sa nabali. Kanayawag ko matan dito iti pulisya. Kunak man no nalaing ka, Roy. Madam, Apay asan mo napatay dagiti dua ka busor ko. nasiputan dak. Isuan nakalisi da dagos.
Inton sumaruno. Talaga matayin na gijadwa. Ipanamnamak doy ta kada kay madam. Di mo pa ilabalik sanday ta kanyak, Roy. Napudot ti ulok kita. Kaputa saan ka nagbaligi, iti ipaparamid ko kan ka. Pasensya kayo, madam. Gusto pa ila dyan na itanon kanyak, analaing day dyan tao. Nasipot, nagalis tibiyag na. Swerte ita pa lang ita, madam. Ang inton sumaruno. Tumangad danton iti barsa nga. Diyak kayat ti pasig asa ulang. Madam, ita lang mo ti pa nagmintis ko Siguraduam lang ang maaramid mo ti trabaho, Roy. Tano saan, amomon ti mapasamakan ka. Ado ti mabalin ko ngay sukat kan ka kas maysa amakannawan ko. Ni madam, mat. Kinanakmutan kada kayo nga iti sumaruno. Mapasagan dayjay aman na kibiyang. Bo, kontakom ni Fana. At na napatagapapanan tayo. Wan, sir. Leonardo! Ne, tagamat gaya man. Kunat no kasarsarita na ka ni Chief. Nalpasan ti pa nagsarita mi. Sayat niyo rin tatagan. Apay, Leonardo, anda ka di pag na tayo? Anda, nasaripat patakon ti paglumlimangan ti prime suspect. Anya? Ala, mapantayo ni Giant ti kotse. Mapantayo ti positive side ngayon ha. Ala, mapantayan. Sir, napanan ni Mang Vana. Awan mo dito'y abay tangak palpaliyo. At dalay taglawlaw. Sir, naulimak mo taglawlaw ti palpaliyon tayo balay. Wanyarot. Ha? Dayjay. At dari mo alalaki manipod iti palay. Wan ngagpaysa. Naiputputong day ta balay, sir. Adayo iti syudad. Bong, dito'y kalahin. Kumalay atak iti nang ato apatin. Kaya't kong amuan, no ad darita ti prime suspect. Delikado ti aramida niyo, sir. Nairuwama kung kadagiti kakastoy a pasamak. Uray nagditoy. Di ka madanagan. Tagan annadak. Nauli magmatunod ti balay. Duwala at tao ti magitkitak manipod iti nagsiripa katawa. Oh. At nagsit-sit-sit. Leonardo! Ni kayang Vana. Vana, ada ka din na palayo mo. Pumanaw tayon dito'y. Awan dito'y abalay ti sapsapulan tayo. Umaykan, Leonardo! Tiyawanan pain. Talaga saan ngagpatinggamang kamagkanyak dayjay nga agent? Madam, Naimbaglakit din ta na itimbre adakos kanyak. Kat nakapaglemeng tayo adakos, dito'y safe house. Tano saan natiliw tayo kuman. dayto yung tinapintas agundaway, madam. Surotek tinagluganan da kotse. Ket patay kon dayjay nga awanan pain. Anya? Ha! Dimos o saron ti panunot mo, Roy. Madam, No'y naramid mo ti kasta. Sigurado ada tayo ti atapon na. Kagap-gapuda pa ila dito'y. Ala, rumor tayo dito'y underground ti safe house. Mas dawak, sir. Apay nga kanayon ang mabulilyaso ti pagnatayo. Wanyarod. Maburbur tiyaan akon bang. Nabayagan niyag palpaliw tayo. Ngam awan pagbambanagan ti amin. Agbambanog tayo lang. Sir, daytoy lang ti may baga kada kayo. Anya data? Sir, saan nga ta nag-try-try-door ka ni Ma'am Vana? Anya? Sir, tunggalad na pag natayo. Kanayon ngagpukaw. No daduma, saan ang makikooperate kan ka? At damot rason mo bang?
Sir, paliiwan tamat ni Ma'am Vanna. Day tamat ti pampanonotak. Italaan na bayagahan ang ag-imbestigar. Tunggal at maalak impormasyon. Pumalpak. Kas kung may dinawo di apa nagpaliw tayo, sir. Nagpukaw man ni Ma'am Vanna. Sana matagtagari. Kanayon ti pa nag-text na. Bong, paliiwan tang rod ni Vanna. Kat no kas pangarigan taadda pa kay naigan iti daytoy. Nasken la amad tusa. Udno nga tati atap da Leonardo Falcon ken Bong may papan ititigtignay ni Vanna. Gagayem, di uliway na dinggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapaulan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay.